Sa cinio Darren? Nid yw. Yn hwyr dyn ni hyn. Olwyn. Mewn yn yr olwyn fel am hwnna. Iawn. Fuck sex, Olwyn. Okay, Sbort, da. Prynes i'r multimeter bach i fynd i Werddon flwyddyn dwytha sydd o. Electrical issues. Wel, diolch am y 10 amp fuse spar unig cryd. Repair number 3, day number 2. Dim clutch. Ond o'n di arfer efo hynny. Bleedings. Be dyn ni'n neud oer? Wel, meddwl sy'n ni'n cael rhyw What's this ritual going on here? What's this secret Welsh ritual? Oh, of course, too. Oh, we've got one of those. We've got a Welsh bloke. He stops every 10 minutes to make. Ar y ffordd i weld bedd, Hedd Wyn. Italy? Yeah, that's the only plan we've got. Beth sy'n turn to? Chablis. O'n i mor agos i Ffrainc. A mae'n hard ma fyd. Iawn, chdi, mae'r asta bod heli. Be dyn ni'n gwcio yn ôl? Fil. Efo caws glas. Bore da, 34 degrees o boeth bore yma. Maintenance bore yma ydy adjustio chain ar beic Darren. A trio cael rhyw fath o newid ger yna fairing wedi colapsio yn fanna. Gawn ni weld sut eith hi. Mae yna list enfawr o bethau do'n ni, do'n ni angen o fama. De. 15080 16. A dyma'r beic gorau sydd yma, Yamaha Tracer. So be di hwn wan? Y weekly shop gen ti? Yeah. Essentials. Dwi'n dod i sbio beth sgynnon ni yn yr top box. Waw! Wasabi nuts. Wya. Lack of beers. Mionod. Swper heno, Tom Yum Noodles, Snicksen Wrffel, beth bynnag di hwnnw gen ti, nionod a wy. Bob dim yn aml bwrpas. Shampoo di hwn. Repairs wedi wneud am heddiw ma. Teciall ar stof i gael cyp o sŵp. A mae eisiau pacio'r tent ma'n glaw. Dwi'n gadael brake fluid ar lawr y garej yn yr Almaen. Dyma ni eto. Dim clutch. Helmet wedi torri wan. Clacio fisod i ffwrdd. Helmet sy'n ei fory. Mae sfendu di rwla'n gorad. Chance fory sydd os. Iawn, ta, da ni wedi cyrraedd y campsite, Darren. O, diw. A mae'n braf. Wel, complete issues heddiw, doedd i reportio. Oedd. Helmet wedi torri. Wel, na'r stori di, nes i wllwn y helmet gynta, do. Do. Hwna di'r broblem, fi di gwllwn y helmet. Mi dorrodd i. So helmet sef i fory. Ti ar cefn newydd fory. Un bleed bach i'r clutch. Yr unig broblem heddiw. Is i'r broblem iddi Owen? Na ddo. Dim ond yr hen broblem, dim first gear. Peint amdani. Na. Na, dwi am eilio fy hun nes mae'n disgyn heno. Dyna di plant fi. Ie. Yeah. Fel bod fi yn non-alcoholic drinking. O'r diwedd. Peint o lager iawn mewn glas seis iawn. Helo Delyth, mi di goelio faint o fibromyalgia fog dwi'n gael efo y menyw yma, dwt. Alles verschillend. Ik ben echt toen we hier om 3 gelegen hadden, dan had je een klein. Ond at least mae'n gwrw seis, glasses seis iawn a lager da. Na i ffonio chdi munud. Eeny, meeny, miny, mo, you are it. Rhyw dyma be di traffath eeny, meeny, miny, mo. Does am chips ma. Dwi'n gobeithio fi'n cael fwy na just chips a reis. You want something else to drink? Two more beers. Two more beers. Sure. Iawn ta. Hwn ydy'r patent gwely newydd. Ia. Dwi'n meddwl sydd eitha. Good job yn diddo fo de. Nos da.